Atvinnuvegaráðherra segir bandarísk stórfyrirtæki hafa blásið til herferðar til að hafa áhrif á íslenska lagasetningu lagareldi. Forseti Alþingis segir það hlutverk stjórnmálamanna að vera vakandi fyrir erlendri íhlutun. Íslenska landsliðið í handbolta komið í undanúrslit á EM í þriðja sinn eftir stórsigur á Slóvenum. Íslendingar þjálfa 3 af 4 liðum í undanúrslitum mótsins. Framkvæmdastjóri Íslenskrar erfðagreiningar segir frekari uppsagnir ekki í kortunum eftir að fjórðungi starfsmanna var sagt upp í morgun. Starfsemin í Vatnsmýri leikir lykilhlutverk innan móðurfélagsins Amgen. Hundruð vottuðu virðingu sína þegar síðasti gísla Hamas-samtakanna var borin til grafar í Ísrael í dag. En þess beðið að ísraelsk stjórnvöld opni landamæri Gaza að Egyptalandi. Vindorkuvirkjun í Garpsdal gæti hafið orkuframleiðslu í lok árs 2028 ef áætlanir Orku ná fram að ganga. Fyrst þurfa áformin að komast í gegnum rammaáætlun. Komiði sæl. Mörg hundruð umsagnir frumvarp lagareldi bárust eftir að bandarísk stórfyrirtæki hvatti fólk til að senda þeir inn. Atvinnuvegaráðherra hefur áhyggjur og forseti Alþingis segist hugsi yfir málinu. Frumvarpsdrög atvinnuvegaráðherra lagareldi voru til umsagnar í samráðsgátt stjórnvalda og fresturinn rann út í fyrradag. 2300 umsagnir bárust, þar rúmlega 900 beint í samráðsgáttina og ráðherra vakti máls á uppruna hluta þeirra í Kastljósi í gær. Mér finnst umhugsunarefni að upplifa það að það bandarískt stórfyrirtæki í herferð með fjöldaframleiddar umsagnir til þess að hafa áhrif á löggjöf hér á landi. Og það nær langt út fyrir svið þessa tiltekna máls. Við getum bara sett þetta í eitthvað samhengi við lagasetningu hér á landi varðandi umhverfis og varnarmál. Samkvæmt heimildum fréttastofu vísa ráðherra þarna til bandaríska fyrirtækisins Patagonia sem framleiðir útivistarfatnað og útivistarbúnað og hefur látið sig umhverfisvernd og sjálfbærni miklu varða. Á samfélagsmiðlum fyrirtækisins var fólk hvatt til að láta til sín taka og skrifa umsögnum frumvarpið. Þar vísað á vefsíðuna Let's Undo This eða snúum blaðinu við og þar hægt að skrifa umsögn með því að haka í nokkra reiti og því margar umsagninar með sama orðalagi. Þar segir að of skammt sé gengið í verndun villtra laxastofna og þess krafist að ekki verið gefin út fleiri leyfi fyrir opið sjókvíaeldi. Forseti Alþingis segir vanalegt að umsagnir við fyrirhugaða lagasetningu berust úr ýmsum áttum. Fólk og fyrirtæki séu hvött til að gera það og það sé stjórnmálamanna að meta innihald þeirra. Ég ekki viss að þetta sé fordæmalaust. Við höfum áður hér á Alþingi fengið umsagnir við lagafrumvörp erlendis frá. Ég auðvitað hugsi yfir þessu. Ég skil vel að atvinnuvegaráðherra hafi af þessu áhyggjur. En þetta gæti alveg átt við önnur mál og aðra málaflokka. Öryggis og varnarmál til dæmis. Jú, og við skulum ekki vera svo bláeygð að halda að erlendir aðilar hafi ekki áhuga á okkur eða reyni ekki að hafa áhrif hér á landi. Og það auðvitað okkar hlutverk sem erum í stjórnmálum að sjá við þeim, mann kannski orða það þannig. Jón Kaldal, þú einn af aðstandendum þessa verkefnis, vertu velkomin hingað. Eru áhyggjur atvinnuvegaráðherra að þessum erlendu afskiptum réttmætar? Í fyrsta lagi vil ég bara segja að það frábært að sjá hvað komu margar umsagnir. Heimurinn að horfa til Íslands. Og í öðru lagi vil ég þakka Hönnunargáttinni fyrir að vekja athygli á þessum þætti því að iðnaðurinn sem hér starfandi sjókvíaeldið í eigu erlendra stórfyrirtækja. Og ég hefði haldið þar til fyrir skömmu að ráðherra Viðreisnar væri mögulega áhugasamur sérhagsmunagæsluna sem nú þegar orðið inngreift í kerfi hér á Íslandi. Við skulum átta okkur því þessi fyrirtæki, þessi stóru norsku kauphallarfyrirtæki löngum að koma sér fyrir hér með svipum hætti og gert í öðru löndum. Þau hafa keypt til sín stjórnmálamenn, beinlínis sótt stjórnmálamenn. Forseti Alþingis á sínum tíma fór beint úr störfum því að vinna fyrir iðnað. Þeir sóttu menn inn í bæjarmálapólitíkina á Ísafirði, Daniel Jakobsson, og gerðu hann að forstjóra. En ef við tölum þessa stöðu sem uppi komið núna, hafa þessi fyrirtæki verið að beita svona aðferðum áður? Jú, þetta hefur verið gert áður og ég að segja, við erum með nú þegar gríðarlega
hagskeita hagsmunagæslu erlendra stórfyrirtækja í þessum iðnaði. Ég hefði haldið svona fyrirfram að það væri það sem áhugasvið ráðherra Viðreisnar. Ekki það að við í náttúruverndarsamtökunum værum að fá liðsinni fólks utan heimi við að reyna að afstýra því að hér verði framinn varanlegur skaði á íslenskri náttúru. En finnst þér það svona sjálfum, finnst þér það lýðræðislegt að erlend stórfyrirtæki séu að hafa afskipti af lagasetningu hér á landi? Þarna erum við að gera það á mjög lýðræðislegan hátt í gegnum samráðsgátt stjórnvalda. Mér finnst það ekki lýðræðislegt að við séum með inn í atvinnuvegaráðuneytinu í skrifstofustjóra fiskeldis sem kemur frá fyrirtækjum samtaka í sjávarútvegi. Staðgengill hans líka fyrirverandi starfsmaður SFS. Þetta finnst mér ekki lýðræðislegt. Nei, en hverju ætlið þið svona rétt í lokin? Hverju ætlið þið að ná fram með þessu? Hverju teljið þið að þið náðu fram með þessu? Við viljum bara sjá hér löggjöf sem tryggir það að íslensk náttúra og lífríki skaðist ekki. Því það er gríðarlega mikið í húfi. Það er fjöldi bændafjölskyldum allt land sem á bara afkomu sína undir því að hér séu til dæmis starfræktar sjálfbærar stangveiðar. Jón Kaldal, komist ekki lengra með þetta núna, en takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar. Takk fyrir mig. Og þá snúum við okkur að handboltanum. Ísland vann 8 marka sigur á Slóvenum í síðasta leik sínum í milliriðli á EM í handbolta í Svíþjóð í dag. Það þýðir að Ísland spilar undan úrslitaleik á föstudag. Íslenska liðið leiddi mest allan leikinn en gekk erfiðlega að hrista Slóvenana af sér í fyrri hálfleik og í leikhléi þá munaði ekki nema 2 mörkum. Í seinni hálfleik settu okkar menn í annan gír. Miðbik hans var forystan orðin 6 mörk og sigurinn var aldrei í hættu eftir það. Stór hluti Íslendinga satt límdur yfir leiknum og á mörgum vinnustöðum var gert hlé á vinnu til þess að horfa. Ertu ánægð með leikinn hingað til? Já, þetta er stórskemmtilegt. Hvaða leikmaður er búinn að vera bestur á þínum mati? Bestur inn á? Þetta er bara liðsheildin, sko. Þetta er liðsheildin á. Ertu ánægð með hvernig Ísland er að spila? Bara mjög ánægð. Og ef Ísland vinnur, að lítur út fyrir það eins og staðan er núna, hvernig ætlar að horfa á leikinn á föstudaginn? Hvernig? Með Völsen og með strákunum bara, góðan gír. Annað hvort hér eða bara heima á mér. Er besta stemningin hérna? Já, mjög góð stemning hérna. Einar Örn Jónsson í Malmö, það var allt annað að sjá íslenska liðið í dag en á móti Sviss í gær. Já, svo sannarlega. Ég hugsa að liðið í gær hafi bara verið aðeins yfirspennt. Í dag fundu þeir alveg hárréttu blönduna á að vera nógu spenntir án þess að fara eitthvað yfir strikið og maður sá það bara strax í upphitun að það var eiginlega bara eldur í augunum á þeim þegar þeir voru að koma inn á og byrja að hita upp og byrja allt ferlið. Og það skilaði sér svo sannarlega inn á vellinum. Pínuströggl í fyrri hálfleik en svo í seinni hálfleik þá small allt saman og baráttan til fyrirmyndar og hjálpseminn og liðsheildin. Það var bara hrein unun að sjá hvernig liðið náði að springa út eftir hennan mjög svo sveiflukennda sólarhring sem er liðin hérna út í Malmö síðan að jafnteflið við Sviss var í gær. Ég held að öll íslenska þjóðin sé sammála þér og er í sigur vímu en eru þið ljóst Einar Örn hverjum við mætum á föstudag og hvenær? Ekki alveg. Það er ljóst að það er annarkvort Þýskaland eða Danmörk. Þjóðverjar unnu Frakka áðan og eru komnir í efsta sætið í hinum milliriðlinum. Við endum í öðru sæti okkar milliriðils á eftir Króatíu. En Danir eiga eftir að spila. Danir eru að fara að spila við Noreg núna klukkan 7:30 og ef að Danir vinna þann leik þá fara þeir upp í efsta sætið og við mætum þá Dönum. Þannig að þetta skýrist allt saman í kvöld en undanúrslitin eru á föstudaginn. Fyrir undanúrslitaleikurinn 16:45 og sá síðar í 19:30. En Einar, eftir leikina sem kláruðust núna á 7. tímanum þá er ljóst að þeir eru 3 íslenski þjálfarar, það er að segja Alfreð Gíslason með Þýskaland og Dagur Sigurðarson með Króatíu og svo okkar Snorri Steinn með Ísland með lið í undanúrslitum þessa móts. Ég meina það hlýtur að teljast einstakt. Já, ég er búinn að vera að ræða hér við okkar fróðustu handbolta heila og við finnum engin fordæmi þess að ein og sama þjóðin hafi átt 3 þjálfara í undanúrslitunum og það er alveg öruggt að 2 af þessum þjálfurum munu vinna til veluna á mótinu. Þannig að þetta er eitthvað líka til að vera stoltur af, við getum kannski verið bara stolt að þess einhvern veginn seinna, við skulum bara leyfa Snorra Steini og strákunum okkar að eiga sviðið en þetta er skemmtilegt að hvað íslenski þjálfarar standa framlega í heimshandboltanum. Við erum stoltust í augnablikinu Snorra Steini og strákunum öllum hans en takk fyrir þetta Einar Örn í Malmö og það verður auðvitað að fjalla nánar leikinn við Slóvena í íþróttum hér rétt á eftir.
Nú leikur Íslands kom óbeint við sögu á fundi Alþingis í dag þegar boðið var atkvæðagreiðsla afbrigði frá dagskrá í umræðu útlendingafrumvarp dómsmálaráðherra. Atkvæðagreiðslan var þegar síðari hálfleikur var nýhafin og spennan í hámarki. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir utanríkisráðherra og móðir Gísla Þorgeirs Kristjánssonar, leikmanns liðsins, var að horfa á leikinn en kom í atkvæðagreiðsluna og forseti þingsins upplýsti hana að atkvæðagreiðslan væri vegna þess að Brynjar Níelsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, hefði lagt fram breytingartillögu á seint. Þorgerði virtist ekki skemmt yfir þessu og var greinilega óþreyjufull að komast aftur út úr þingsalnum til að fylgjast með leiknum eins og stór hluti þjóðarinnar gerði á sama tíma. Leið og hún hafði ýtt á atkvæðatakkann, þá flýtti hún sér bara út úr þingsalnum til þess að halda áfram að horfa á leikinn. Nú snúum okkur öðrum fréttum. Íslensk erfðagreining sagði í dag upp 45 mannstæplega fjórðungi starfsmanna sinna. Framkvæmdastjóri segir engar frekari uppsagnir fyrirhugaðar. Í tilkynningu segir að ákvörðunin hafi verið tekin af móðurfélagi Íslenskrar erfðagreiningar, bandaríska lyfjafyrirtækinu Amgen sem keypti íslenska félagið árið 2012. Verið sé að endurskipuleggja rannsóknarsvið Amgen á heimsvísu og eru uppsagnar hér á landi liður í því. Og þetta búið að vera gríðarlega erfiður dagur í dag og það er mjög erfitt að sjá eftir þeim öflugu starfsmönnum sem fengu tilkynningu starfslok í dag. Ástæðan fyrir þessum breytingum er að Amgen sem er móðurfyrirtæki Íslenskrar erfðagreiningar hefur ákveðið að gera áherslubreytingar og endurskipuleggja rannsóknarsviðið sitt á heimsvísu. 45 manns var sagt upp í morgun 150 starfa hjá fyrirtækinu eftir uppsagninar, þannig að starfsmönnum fækkar tæplega 25%. Þegar mest lét upp úr aldamótum störfuð á 700 manns hjá fyrirtækinu. Er þetta vísbendingum að það standi til að draga úr starfseminni hér á landi á næstu árum? Ekki svo ég viti og það er enga fleiri uppsagnir í kortunum. Og við erum 150 mann sem störfum hérna áfram og við erum með mjög traustan grunn í okkar rannsóknum og við spilum lykil hlutverk innan Amgen við að þróa lyf. Það hurfu reyndar fleiri störf úr Vatnsmýrinni því 15 starfsmönnum Alvotech var sagt upp í byrjun vikunar. Þar starfa nú 1000 manns. Hamas-samtökin segjast tilbúin að afsala sér völdum þegar ísraelsk stjórnvöld opni Rafah landamærastöðina milli Gaza og Egyptalands. Mörg hundruð Ísraela vottuðu virðingu sína þegar síðasti gísl Hamas-samtakana var borin til grafar í dag. 843 dagar, 12 klukkustundir, 5 mínútur og 59 sekúndur. Það er tíminn sem leið þar til öllum gíslunum hafði verið skilað. Fjöldi fólks kom til að votta virðingu sína þegar Ran Gevili var borin til grafar í heimabæ sínum í Ísrael í dag. Hann var 24 ára þegar hann var drepinn 7. október 2023. He was widely seen in Israel as a hero for dying in battle on October 7th. The return of his body now should clear the way for Israel and Hamas to move forward with the US-brokered ceasefire. Þrýst á ísraelsk stjórnvöld að opna Rafah landamærastöðina við Egyptaland. Samkvæmt vopnahléssamkomulaginu hefði átt að opna hana strax í október. Ísraelsk stjórnvöld hafa ekki sagt hvenær það gerist. Ísraelskir miðlar segja að það verði á næstu dögum. En sem komið hefur lítið breyst fyrir íbúa Gaza. حياتنا كلها صعبة صارت وبدنا خيم بدنا شوادر جيبوا لنا أي حاجة خيم قبة تحمينا وتحمي أولادنا حرام اللي بيصير هذا فينا. Þrátt fyrir vopnahlé hefur Ísraelsher ekki látið af árásum að fullu. Í dag voru minnst 4 drepnir á Gaza. بدنا بيوتنا بدنا الإعمار بدنا فتح معبر رفح بدنا حياتنا ترجع كحياة كريمة بدنا الأطفال يعيشوا يتعلموا فيش عندنا تعليم صفر الأمان فيش.
Steina Árnadóttir hjúkrunarfræðingur segir standa við vitnisburð sinn í máli þar sem hún var ákærð fyrir að hafa banað sjúklingi á geðdeild árið 2021 með því að hella 2 næringadrykkjum upp í munn hans. Héraðsdómur hefur tvisvar dæmt í málinu. Fyrst var Steina sýknuð en í seinna skiptið sakfelld fyrir manndráp af gáleysi en ákvörðun refsingar frestað. Aðalmeðferð í málinu hófst í Landsrétti í morgun. Steina gaf skýrslu fyrir dómi og sagði málið að hafa haft mikil áhrif á líf sitt. Hún væri með áfallastreituröskun, hefði einangrað sig mikið og væri skugginn af sjálfri sér. Aðalmeðferðin heldur áfram á morgun. Engan sakað en mikið eignatjón var þegar eldur kviknaði í atvinnuhúsnæði á Húsavík í morgun. Allt tiltækt slökkvilið í sveitarfélaginu var kallað til og slökkvistarf gekk greiðlega í góðu veðri. Tilkynning barst klukkan korter yfir 6 og skömmu fyrir klukkan 10 hafði eldurinn nær alveg verið slökktur þótt enn væri eftirlit með glóð hér og þar. Í húsinu rak garðyrkjumeistari verktakafyrirtækið Garðvík og geymdi þar ýmis tæki og tól. Aðrir verktakar hafa síðan hlaupið undir bagga og lánað búnað þannig að ekki þarf að gera hlé á rekstrinum. Húsið alveg syðst í bænum og engin önnur nálægt þannig að ekki var hætta á að eldurinn bærist víðar. Þegar við komum á staðinn þá logir út gluggan sunnanverðu. Það var býsna mikill eldur. Við náðum fljótlega ná tökum á því og varnaði það fyrir inn í bílasalinn en það er mikið tjón þar líka út af hita og reyk. Já, segðu mér aðeins frá þessu húsi, það var ekkert fólk þarna inni en talsvert af tækjum. Já, það eru bara bílar og tæki og verkfæri, töluvert mikið af því. Lá eitthvað ljóst fyrir hvernig eldurinn kviknaði þegar þið komuð, eða grunar eitthvað það? Það bara skýlogaði til kaffistofu endinn. Við ætlum að leggja býsna langa línu í næsta bruna hana. Þetta er svona í útiæðri bæjarins, en það hafðist. Og eins og framkom hér áðan þá fór önnur umræða frumvarp dómsmálaráðherra afturköllun alþjóðlegrar verndar fram á Alþingi í dag. Meðal annars lagt til að heimilt verða afturkalla alþjóðlega vernd ef gildar ástæður eru til að álíta útlending hættulegan öryggi ríkisins, hann hafi hlotið dóm fyrir alvarlegt afbrot eða ítrekuð afbrot sem ógna allsherjarreglu eða almannaöryggi. Almenn samstaða er frumvarpið en þingmenn Sjálfstæðisflokks og Miðflokks vilja að heimildir til að afturkalla vernd verði rýmkaðar þannig að afturköllun einskorðist ekki við ítrekuð brot. Að mér finnst bara einfallega að ef menn eru búin að hljóta alþjóðlega vernd það sé ákveðin sáttmáli sem að við gerum þá við fólk að það sé ekki í þeim tilgangi að hér sé talið í lagi að brjóta lög. Svo tel ég það bara illt afspurna líka fyrir Ísland að það sé tekið mildilega á slíku. Það er það. Að þessu öllu sögðu þá er þetta ágætt mál. En menn gerast brotlegir við hegningarlög, við brotaflokka sem við vitum að er eiginlega rekin af skipulagðri glæpastarfsemi. Þó við teljum ekki öll vera alvarleg. Að þá eru þessi brotaflokkar þannig að menn koma hér sérstaklega til að stunda skipulagða glæpastarfsemi. Krónprins og prinsessa Noregs ætla ekki að vera viðstuddir réttarhöld yfir Mariusborg Høiby, syni prinsessunnar sem hefjast í næstu viku. Hákon krónprins tilkynnti þetta í viðtali í dag. Ákæran á hendur Høiby er í yfir 30 liðum, þar á meðal fyrir nauðganir, líkamsárásir og hótanir. Réttarhöldin hefjast á þriðjudag og á þeim er mikill áhugi. 200 blaðamenn frá 50 miðlum hyggjast mæta á þau. Hákon segist finna til með þeim sem eiga sárt að binda og fjölskyldan hafi hugsað mikið til þolenda. Dette er noe som påvirker dem selvfølgelig, familiene deres, de som er glad i dem. Vi har omtanke for dem. Jeg vet at mange av dere har det vanskelig nå. Så kan jeg jo legge til at Mariusborg Høiby er jo ikke en del av kongehuset. Så sånn sett så står han fritt. Men vi er jo glad i han selvfølgelig. Han er en viktig del av vår familie. Og han er en borger i Norge. Og gjennom det så har han det samme ansvaret som alle andre, men også de samme rettighetene. Fulltrúi Orku kynnti áform vindorkuvirkjun fyrir verktökum á Ísafirði í gær. Orkumálaráðherra hefur lagt til að virkjunarkosturinn fari í nýtingarflokk rammaáætlunar.
EM Orka vill reisa vindorkuvirkjun í Garpsdal í Reykhólasveit. Í gær hélt verkefnastjóri í samstarfi við Bláma kynningarfund fyrir verktaka. Við ætlum að setja ákveðna kvaðir á stórverktakana, brjóta verkefnið upp þannig að það er hægt að deila verkþáttum niður til nærsamfélagsins. Verkefnastjórn 5. áfanga rammaáætlunar lagði til að Garpsdalur færi í biðflokk ásamt 9 einkareknum vindorkukostum. Síðasta sumar lagði Jóhann Páll Jóhannsson, orkumálaráðherra til að Garpsdalur færi í nýtingarflokk. Hann náttúrulega kannski bendir mest á svona stuðningur nærsamfélagi og það er eitthvað sem við erum búin að eyða dálítið mikilli vinnu í frá 2018 höfum við haldið samtalinu mjög opnu við fólk í nærsamfélagi. Þessu verkefni fylgir samfélagssjóður og samansafnað yfir líftíman þá mun safnast fyrir 465 milljónir. Í Garpsdal er til skoðunar að nýta allan sjóðin í einu í uppbyggingu við sundlaugina á Reykhólum. Fengum tillögu frá ungmennafélaginu Afturheldingu í Reykhólahreppi í það að byggja upp svona fjölnýtanlegt íþróttahús í Reykhólum. Á fundinum fór Ríkarður yfir ásýnd virkjunarinnar og áhrif á umhverfi. Hvað fuglalíf varðar tók hann fram að ernir héldu sig fremur í strandlínu en í fjöllunum þar sem vindmyllur væru fyrirhugaðar. Áflugsútreikningar gerðu ráð fyrir að á 25 ára líftíma vindmyllana dræpust 9 fuglar, mest rjúpur og hrafnar en 1 örn. Svo spurt hérna fundinum út í jöfnunarorku, eru þið búin að tryggja slíkt fyrir þetta verkefni? Það eru samræður í gangi sem er erfitt að fara dýpra í dag. Félagið áætlar að vindorkuvirkjunin myndi skila orku 43% ársins. Orkuna mætti selja til framleiðenda sem geta stýrt notkun eftir framboði á orku eða til stærri verkefna sem geta sjálf séð sér fyrir jöfnunarorku. Ef Garpsdalur fer í rammaáætlun í mars gerir Ríkarður ráð fyrir að framkvæmdir gætu hafist ári síðar. Lok árs 2028 þá getum við farin að senda rafmagninu á flutningskerfið í Geiradal. Lettar hafa eignast nýja fegurðardrottningu sem var krýnd í gær. Hún er ekki fegurst kvenna í landinu, heldur fegurst geita. Hátt í 30 geitur voru skráðar í keppnina. Hún var aðeins fyrir geitur sem er af einu lettnesku tegundinni sem til er. Að keppninni stóð samband ræktenda lettnesku geitarinnar. Dotā brīdī šis skaits ir kritiski zems palicis, kas būtu jāatjauno. Un mūsu mērķis ir popularizēt šo šķirni un teikt Latvijai, ka jā, ka mums ir tāda šķirne un vairāk arī pievērst uzmanību savai nacionālai vērtībai. Lettneska geitin er harðgerð, þolir vel kalt veður og hefur sterkt ónæmiskerfi. Fyrir 2 árum taldi stofninn 13.000 geitur en nú eru þær aðeins 9.000. Það var engin dómnefnd heldur greiddi almenningur atkvæði fegustu geitina. Sigurvegarinn Pukite hlaut 166 atkvæði. Šis ir viņas vīrs Tīrs, kurš arī ir Latvijas vietējais vecātipās. Óvíst er hvort hún eða eiginmaðurinn sé eitthvað sérstaklega upptekin af útliti. En lettneskri útvarpsstöð fannst ómögulegt að fegurðardrottningin fengi ekki kórónu og bætti úr því í gær. Glæsileg geit. En Urður, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Það er málmáluna, handboltinn. Við vorum langt niðri í gær, hátt upp í dag. En snýst þetta kannski eitthvað meira en bara handboltan og íþróttirnar? Við ætlum svona aðeins að skoða andlegu áhrifin, bæði á okkur þjóðina og leikmennina sjálfa sem að taka þátt. Þau verða hjá mér Hafrún Kristjánsdóttir, íþróttasálfræðingur og Viðar Halldórsson, félagsfræðingur. Svo í lok þáttar þá heimsækjum við íslenskan ljósmyndara, Friðgeir Trausta, sem var lengi vel heimilislaus í Bandaríkjunum en hann hefur heldur betur náð að snúa lífi sínu við. Við missum ekki Kastljósinu eftir. Takk fyrir þetta Urður Örlygsdóttir og við ætlum að gá til veðurs. Veðrið hefur verið nokkuð einsleitt undanfarna daga og það hafa austanvindar einkennt stöðuna með lítilsháttar úrkomu og köflum austan til á landinu en björtu veðri víða vestanvert landið. Það er ekki að sjá neinar markverðar breytingar á næstu dögum. En við ætlum að fjalla nánar veðrið að loknum íþróttafréttum. Eftir sveiflukenndan sólarhring spilaði íslenska karlalandsliðið handbolta sæti í undanúrslitum Evrópumótsins. Liðið fékk líflínu sem það sannarlega nýtti. Við ætlum okkur meira. Fyrst eru komnir í undanúrslit þegar við stoppum ekki núna.
Öll lokaumferð milliriðla fer fram í dag og úrslit annarra leikja ráða því hver andstæðingur Íslands verður á föstudag. Við förum yfir allt það helsta á EM í dag í íþróttum hér eftir andartak. Og áður en við kveðjum ykkur þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Atvinnuvegaráðherra segir bandarísk stórfyrirtæki hafa blásið til herferðar til að hafa áhrif á íslenska lagasetningu lagareldi. Forseti Alþingis segir það hlutverk stjórnmálamanna að vera vakandi fyrir erlendri íhlutun. Íslenska landsliðið í handbolta komið í undanúrslit á EM í 3. sinn eftir stórsigur á Slóvenum. Íslendingar þjálfa 3 af 4 liðum í undanúrslitum mótsins. Framkvæmdastjóri Íslenskrar erfðagreiningar segir frekari uppsagnir ekki í kortunum eftir að fjórðungi starfsmanna var sagt upp í morgun. Starfsemin í Vatnsmýri leikir lykilhlutverk innan móðurfélagsins Amgen. 100 vottuðu virðingu sína þegar síðasti gísla Hamas-samtakanna var borinn til grafar í Ísrael í dag. Enn er þess beðið að ísraelsk stjórnvöld opni landamæri Gaza að Egyptalandi. Vindorkuvirkjun í Garpsdal gæti hafið orkuframleiðslu í lok árs 2028 ef áætlanir EM Orku ná fram að ganga. Fyrst þurfa áformin að komast í gegnum rammaáætlun. Þessum fréttatíma að ljúka á þessum stóra handboltadegi og það komið að íþróttum, enn meiri íþróttum, veðri og kastljósi. Það eru næst fréttatími í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum ykkur að sjálfsögðu á allan handboltan og að á RÚV 2 núna verið að sýna leik Danmerkur og Noregs á EM karla í handbolta. Sá leikur hefst bara núna eftir smástund. En nýjastu fréttir má alltaf finna inn á RÚV.is en núna ætlum við á fréttastofuna að þakka ykkur samfylgdina þessum afur þessum degi. Verið þið sæl. Á RÚV í kvöld. Norræn hönnun, heimildaþáttaröð sögu norrænnar hönnunar á síðustu 100 árum. Í þáttunum meðal annars rætt við hönnuði og safnara sem veita innsýn í sögurnar á bak við heimsþekkta hönnunarmuni. Hagur barnsins, Best Interests. Breskir dramaþættur foreldra stúlku með sjaldgæfan vöðvarýrnunarsjúkdóm sem standa frammi fyrir átangalegri ákvörðun þegar læknarnir vilja hætta meðferð. Berjumst gegn valdinu, hvernig hip-hop breytti heiminum.